Ited mi kakabsat manen, iti maysa nga nabara nga panang-welcome kada kayom amin. Agsipod ta ni Apo Diyos ket nagimbag, ni Apo Diyos ket naayat, ni Apo Diyos ket naparabor. At datay manen kakabsat kadaytoy oras nga isu iti pinili na nga panag maysa tayo nga agadal iti napateg asauna nang nangruna dayjay na isagana akas leksyon tayo iti Sabbath school tayo kakabsat. Agyaman kami agsipod ta adda dayjay commitment yu. Agyaman kami agsipod ta adda dayjay ragsak yu nga intun no agrugi tayo kadaytoy a programa. Addan kakabsat digiti messages yu shared na tedjumeten kadagiti gagayem yu. Isung agyaman tayo kakabsat agsipod ta sika sanlaeng nga maysa nga estudyante kadaytoy Sabbath school class tayo. Maysakan nga misyonary ni Apo Dios mangited kadagitay anaimbag anamag kadagiti sabsabali. Adda tayon kakabsat iti lesson number 5. Iti adadalen tayo nga libro iti umuna ken iti mikadua a Korinto. Ket sakbay tayo kakabsat nga mapan adalen dayto leksyon tayo ket dawatek nga agkararag tayo. Agyaman kami Ama ket agtultuloy iti panagdayaw mi kenka. Agyaman kami agsipod ta maminsan pay babaen iti tulong ti Santong Espiritu. Maipaawat kada kami dagiti leksyon nga kayat mo nga isu iti ited kada kami kadaytoy nga leksyon. Saan lang agpaay kada kami ana personalan Ama. No di kidi agpaay kadagiti sabsabali nga isunto iti pangibingayan mi met dagiti nabalitukan nga bendisyon agapu kada kenka. Dawaten mi nga ti Santong Espiritu ti mangidalan kada kami. Itinagan na po Mesos. Amen. Ti title kakabsat iti lesson tayo, amin maipaay iti dayaw iti Diyos, all to the glory of God. Iti adalan tayo ket iti kapitulo 8 ingana iti 10 iti libro iti umuna nga Korinto. Ket iti paset nga mayulo kabsat masarakan iti umuna a Korinto 10:31 na isurat ket basaen tayo. Gapuna uray mangan kayo, uray uminom kayo, wenno uray anya nga aramiden nyo amin a maipaay iti dayaw iti Diyos. Inclusive and exclusive. Anya, mangan, uminom, sana inbagan ni Pablo, iti amin nga aramiden nyo. Anya panggap na, aramiden tayo nga maipaay iti dayaw iti Diyos. Iti nadadal tayo kabsat kadayjay surat ni Pablo kadagiti kakabsat tayo iti iglesia ti Korinto. Ket ammo tayo nga adda digiti problema. Umuna, problema digiti kuna tayo nga faksyon. Dati faksyon ni Pablo, adda ti faksyon ni Apolos, adda iti faksyon ni Pedro. Ngem iti kunana ni Pablo, dagitoy kuma ket agmaymaysada ken Kristo. Tapay, iti amin a solusyon kakabsat, kadagiti problema nga inadadal tayo. Inbagana ni Pablo, awan iti kayat ko nga maamuan kada kayo, no saan laeng nga ni Jesu Kristo,
nga agpaay nga makita iti panagbiagyo. Kadaytoy nga inte adalan kakabsat, iti kapitulo 8 ingga na iti 10. Adda iti problema iti iglesia iti Corinto. So nga adalan tayo, umuna, dahil problema. Mikadwa, dayjay a problema, apay-apay nga napan ni Pablo kadagiti taraon. Mikatlo, anya dayjay a solusyon. So mapantay ti first part. Anya dayjay problema kabsat. Ije kapitulo 8 versikulo 1, inbaga ni Pablo, no maipapan kadagiti na idaton kadagiti ladladawan at jujusen. Ammumi adatay amin adda sirib tayo. Ti sirib mamag tangsit, ngem iti ayat mamag laing. Laglagipon tayo kakabsat nga ijay syudad iti Corinto, adu dagiti pagano nga relihiyon. Iti sumrek iti relihiyon nga kunatayo Christianity ijay Corinto, dagiti naawis naggapuda kakabsat iti kinapagano. Kasala kumanya, mapantay mga saba, ibagatay tinimbang nga damag, addanto ket addanto digiti maawis. Ngem naggapuday iti sabali a pampamati. No daduma itugot da kakabsat digitjay a kababalinda, kadayjay a pamati nga naggapuanda, kuna tayo dimakkelanda, ijedan anabayag. Saan analaka kakabsat nga maikat digitjay nga kababalinda ijay ang naggapuanda. Ket daytoy iti bagbaganan ni Pablo. Adda digitjay pagidatunan kakabsat kadagiti tartaraon ijay. Naluto man wenno saan pay. Ket iti problema adda dayjay dua a grupo iti uneg iti iglesia. Dayjay kunatayo nga napigsa, ken dayjay nakapsot. In other words, dayjay kunana ditoy, dayjay adda iti sirib na, ken dayjay saan nga naaddaan iti sirib. Hanang nga sa dayjay wisdom kakabsat. Saan? No di ka dayjay panakaammo. Okay? Agsipod tanukit kitaan tayo, sino dayjay adda iti sirib na kadagiti tartaraon? Sino dayjay kurang iti sirib na wenno panakaammo kadagiti tartaraon? Laglagipon tayo kabsat nga ti composition iti iglesia ijay Corinto ket Hudyo ken Hintel. Ket no taraon iti pagtutungtungan, dagiti Hudyo ammo da kakabsat dagiti taraon nga imbaga ni Apo Dios kadakwada. Tahudyo da nga rod. Adatoy met dagiti Hintel nga nakonvertir, na inayon da iti iglesia. Dagiti nga praktis da idi saan da pay akamkameng ti iglesia, tugot da. Isu nga dayjay kunatay nga kurang iti panakaammo, kurang iti sirib kadakwada, kadagiti food regulations iti uneg iti iglesia. So umay, dayjay susik. Umay, dayjay problema. Apay nga ti problema ket idolatry. Apay nga saan nga di taraon. No di ket di nagbalin nga idolatry kakabsat, tadigitoy nga taraon, ngayon tayo adalan, ket isuda na idaton da kadagiti jujusen.
no iti pa nagsasauta itatan na panda inyatang. Magiyatang da niya. Ket dayjay nga naiyatang na idaton itatan agbalin ataraon. Iti saludsod si kakadi a membro ti pagtutungtungan tayo di membro iti iglesia di Corinto. Mangan ka wenno saan. Laglagi pa iti katungtong ni Pablo dagiti membro iti komposisyon da ti Israel ken iti Hintel. Ti Israel adda iti sirib da. They know, adda tinalage da about the food regulation ngayon baga ni Apo Diyos, particularly iti Leviticus 11. Ket dagito Hintel, gaputak, baruda pa'y akamkamang, kurang iti panakamuda, kurang jay sirib da, kurang jay knowledge da. Anya iti balangkad ni Pablo. Di balakad ni Pablo, sika nga dati sirib na. Sino? Dagiti Hintel. Kitaom kuma dagita kakabsat mo nga kurang iti sirib na panakamo na may panggap kada ito ataraon. Anya aramidam, ayatem isuda. Taintun no ayatem isuda, dayjay asirib mo isunto iti mangiturong kadakwada, idayjay akinapudno. Isu nga no, iti adalan tayo tata, nang nangruna iti chapter 8 to 10, kabsat ko, yun unakon, saan ataraon dagiti maiparit. Anya, saan apagtaraon dagiti anak ni Apo Diyos ijay Korinto dagiti maiparit ijay Leviticus 11. Never will a Jew touch the unclean animals. Never. Tapay, Hudjuda. Ket anya dayto yung arod. Anya dayto yung arod nga problema. Iti problema dayjay adda iti dua a grupo, the strong and the weak. Sino digitoy nga strong? Dagijay nga adda iti sirib da. They have the knowledge. Sino digitoy nga weak? Dagijay nga kurang iti sirib da. Kurang iti panakamuda maipanggap kadagitoy ataraon. No daduma, agbalin adakkel a problema daytoy. I'll give you one example. Ada iti convention iti ASI. Digiti businessmen kakabsat. Nga iti panggap da kat they will reach out to their fellow businessmen. Gapo kadigdi business nga inted ni Apo Diyos kadakwada. Dito nga convention, ket it was a union-wide. Dati may sapel nga union iti North Philippines kabsat. Naaramid daytoy iti maysa nga 5-star hotel along Rojas Boulevard. Kalpasan iti registration. Napanen iti lecture. Umay iti pangal daw pasado alas 12 iti aldaw. Umayon digitay kuna tayo nga waiter. Awit-awit da digiti taraon. Ket adda kami jay nagpintas di kami ururay mi jay taraon. Siyempre mabisin kami. Idi inkabildan digiti taraon. May saka digiti menu ket isu iti pansit. Ket adda dayjay delegate iti ASI convention isuna dayjay masirib. Literally masirib da. No daduma no adda iti convention isuna ti makaado. Anya laki din isuna makaado nga question.
Adda dayjay knowledge na, dayjay sirib na, maipanggap iti taraon. Idi alaen nan dayjay pansit nga ikabil na ijay plato na. Lo and behold, adda nakita na. Anya nakita na. Nakita na digiti babasit nga aramang. Shrimps. Kiti mother, iji kapigsaan a boses na, inlaaw na, kuna na, mga kapatid, huwag kayong kakain ng pansit, karumal-dumal yan. Undo ka di bagan, tayo sungarutin baga nakabsat, ijay Leviticus sa niya. Ngam the point is, dayjay kadi asirib na, adda iti ayat na. Idi kit-kitaek dagijay crew nagbaliw dayjay rupa ta. Nagdumog da. Nababainan da. Dayjay head nga waiter inbaga na ka dayjay kunin niyo lahat ng pansit in a very low voice. Malagip ko kakabsat. Dayjay kunana ni Pablo, kunana, ti sirib mamagtangsit. Pudno ka ti baga na dyan delegate, pudno. Pudno. Ta nakita ng arod. Dayjay aramang, the shrimps. Pudno ka ti nga karumal-dumal di shrimps, pudno. Ngem awan dayjay ayat kunana ngem ti ayat mamaglaing. There was silence ijay convention. Ta nakita digiti delegates dayjay pan nakaibabain dagitoy saan amamati nga agserser. Iti narambit ko kabsat napanak kinatungtung ko digitoy the head waiter, kandagidyam amin akakadwana. Kat ko na, I'm very sorry. I'm very sorry. Kunana the head waiter, sir, kunana, we are also very sorry. Da kami laeng iti agseserve. Saan nga da kami iti nagluto. Nagsubliak, iti ayan, iti hall. Awan digijay, nga crew. Kunak kadakwada kakabsat. Awang basol dito'y kakabsat tayo. They are only serving what was delivered to them. Amo yung kakabsat adya. Dito'y dayjay bagbaganan ni Pablo kahit. Ada ti problema. Anya di problema. Ijay uneg ti iglesia at dadigiti masisirip. They are the strong. No daduma agtangsit da, gapo kadagay kinapigsada, iti pan nakaamuda, dagiti regulations, dagiti Hudyo. Ket adda dagiti mababainan, sino? Dagiti nakapoy, the weak. Takurang iti panakaamuda kadagijay paylaeng ngalinlinteg iti taraon. Isu nga iti bagana ni Pablo, pangaasiyo, saan ko mga agari, dahita siribyo nga mang patangsit kada kayo. No di kedi agari kuma, dahita nga ayat yo. Nga mamaglaing, kakatungtong na, dagiti napigsa, nga kunana, mamaglaing kadagiti kakabsat tayo nga nakapsot. Gapo kada ito'y kakabsat, mapantayo ijay taraon. Apay-apay nga iti leksyon tayo in connect na iti idolatry panagdaydayaw kadagiti Judyosen ken iti taraon. Nga isu iti nang bingay ng gudwa iti iglesia iti Corinto.
Kadigitoy nga inadadal tayo nga verse nga kapitulo kabsat. Pinadas ko nga pinili dayjay sao nga konsensya. Da iti pang mangdiktar kadayjay aksyon iti maysa nga tao. Laglagi pentay manen tika katungtong ni Pablo iti iglesia di Corinto. Tika katungtong na amin at dati konsensya tayo. Let the knowledge nga inted ni Apo Diyos kada tayo. Isu iti usaren tayo. Apay nga konsensya? Anya dayjay konsensya umununa iti kinatungtong na dagijay ang napipigsa. Again, let's qualify. Sino dagitoy ang napipigsa? Dagijay nga adda iti sirib da. They know. Sino dagitoy nga rod? Dagijay Hudyo. Itinbagana iti versikulo 7 iti kapitulo 8 kunana, however, there is not in everyone knowledge. Saan amin kunana, ket addanakam na akas kada kayo. Tika katungtong na, digijay manakam, digijay Hudyo. Ta, tidaduma kunana, amuda nga naidaton iti ladladawan. Ket mangandapay kadagijay ang naidaton iti ladladawan. Kunana, in their conscience being weak is defiled. Ket itinakam da idinto ang nakapoy matulawan. Matulawan ngem ije kapanunutan da. Ije aramiden da saan da apakabasulan. Again, let us put it in the background. At datoy dagiti hintel, naggaponda. Naggapuda, ijay komunidad, ijay Corinto. Naggapuda kadagiti practices nga inararamid dagiti tattao at taga Corinto. Saan dapay akamkameng iti iglesia ni Apo Dios iti Corinto nga isu iti nangisuratan ni Pablo daytoy adwa nga surat. Dagijay nga kababalindak tugot-tugot da iti uneg iti iglesia. To give you one example again, kabsat, ada iti maysa nga kabsat, anti ni Brother Ordin, ijay kamiling idi. Kakunan na pastor, pang-asim, bisbisita ani, ikit ko. Tinagan ni ikit na kat Sylvia. Ito mapanakon, mailasin ni Sister Sylvia, dayjay busina, jay andar, dayjay lugan. Ket inton no umuli akon, adadyayin nga nakasagana. Agtungtong kami, aganadal kami, ket sakbay nga pumanawak, iti pastor ikararagan na, dayjay binisita na kamkamang. Ket inton no agkararag kami, adda dayjay inton no agparentubang ni Sister Sylvia, adda dayjay sangwen na. Di sangwen na dati kurtina. And I was curious, tapay nga kanayon akas jay. Nagbalin nga ugali na, ugali na nga rut idi. May isa nga panagbisita, idin nga apan lang isagana ni Sister Sylvia, ni Manang Ibiyang, iti merienda. Agsipod ta dayjay kusina, curiously, apang ko kinita no anya dayjay asang sangwunan o kararag kami ijilikudan iti kurtina. Amuyo kabsat. Ang dayjay pala digiti ribulto. Gayam, intun no awan ni pastor, ikaten na di kurtina,
Ket no into no may ni pastor, irikop na di kortina, ket into no agkararag ni pastor, sangwen na, di ribulto, ang nakalamang iti kortina. Di kakabsat, iti sitwasyon iti. Akas kay ni Sister Sylvia, saan na kakabsat nga, di term tayo, saan na pa lang ang naitakki, di nga dati nga ugali na. Kastoy met kakabsat, dagijay akamkamang idjay Korinto. Dagitoy baro akamkamang. Sino digitoy? Dagit hintel. Adda iti ugali da. Nga inserek da iti uneg iti iglesia. Anya dayjay, manganda kadagijay atartaraon nga naidaton kadagiti ribribulto. Jujusen. Here again, the food is not a question no nadalos o no narugit. The meat, taraon, iti question ket naidaton kadi, ijay judusen, wenno saan. Iso nga insilpo ni Pablo, dayjay apannangan, iti naidaton ataraon kadagiti jujusen, ana panagrukbab, idolatry, kadagiti jujusen. Ket kitain tayo kabsat, anya, dagitay kuma masirib. Sino di masirib? Dagijay amuda. Anya iti pampanunutin da, dagijay saan ang masirib. Sino dagijay saan nga masirib? Dagijay kurang iti panakaamuda. Okay? Kunana, adda nakapoy ket nakita da dagiti napigsa. Amangan iti naidaton iti jujusen. Ket kumapoy iti nakamda. Okay? At datoy. Ikabiltay kas pangadigan niya no makita tayo dagyan napigsa, pastor, elder, opisyal ti iglesia. Iti nakapsot, dagiti kamkamang. Anya kikitain da. Kikitain da kabsat ko sika ken iti siya no opisyal ka. No anya iti aramiden tayo. Agbalin gadakkel a bendisyon, wenno agbalin apakaitibkulan dagiti kamkamang, dagiti nakapsot. Iso nga, iti katungtong na ditoy, di iglesia, the church. Ijay ko na verse 11, ti napigsa ket agbalin apakaitibkulan dagiti nakapoy. So nakita tayo na niya, inusar ni Pablo iti konsensya. Konsensya ti napigsa, konsensya ti nakapoy. Iti bagbaga na si kakabsat ko ang napigsa, sino diyan napigsa? Dayjay adda iti pannakamuna, have the knowledge, no anya digijay ataraon. Ket uri no kanam, kunana, no adda iti makakita ken ka, anakapsot, pangaasim panunutem, di pagimbagan, di kabsat mo, anakapsot. It is a self-sacrifice. Saan kuma, kunana, nga agbalin ka apakaitibkulan dagiti nakapoy. Manen, apan tayo ti konsensya iti ado, public. Iti kakatungtungan iti ni Pablo, dagiti kamkamang ti iglesia, sino digitoy? Dagiti Hudyo, ken iti Grego, wenno ti Hintel. Nga ti kunana, laglagipin nyo, addanto iti mangkikita kada kayo, nga saan mamati, outside. Anyan to, anyan to, iti makunada kadayjay nga aramiden nyo. Ayan na, dayjay konsensya ti ado. Iti versikulo 25.
Kunana, kaninyo amin nga malako iti pagguragaan. Kaninyo adi kay agin intuod gapu iti konsensya. Idi binasa kakabsat iti verse 25. It is very interesting. It is not a period. It is a question mark. Kasano pa nakabasa na, eat whatever is sold in the meat market, asking no question for conscience sake. Kunana, agintuod gapu iti konsensya, question. Sino ti pag-questionaran na, dagijay kamkamang, tapay, intuno apang kay agpalengke. Laglagipin nyo adda kay di publiko. Kitkitaan na kayo dagiti tattao. Dayjelaen panaggatang yo. Addanto iti question kadigitoy at tattao dagijay aramidin nyo. Napang kami nagpalengke ijay paniki. Kadwak digiti anak ko idi ubing dapay. Adda iti agdibdibati kakabsat. Idi kitain may Muslim. Ke dayjay Muslim tubtub nga rin na iti may nga Kristiyano. Ke agsipod amoy no idi agsaudan nangato ba si Tiboses nagsardeng kami ket dinengeg ko dayjay argument di Muslim. Kunana di Muslim, hindi kayo totoo. Kunana ka di Kristiyano. Kunana met di Kristiyano, at bakit nasasabi mo yan? Kunana di Muslim, sinirmonan nan, dayjay nga Kristiyano, kunana, mayroon kayong Biblia? Kunana di Kristiyano, mayroon. Ngunit hindi nyo ginagawa yung nakasulat sa Biblia ninyo. Kunana di Kristiyano, at ano? Kunana may, inlawlawag di Muslim, kunana kat, anliwan-liwanag, kunana di Muslim, na sinabi ng Diyos ninyo na ang baboy ay marumi at karumal-dumal. Ba't ka bumibili? Kunana ta nakita na di Kristiyano nga gumagatang iti karne ti baboy. Anya iti bagbaga na kakapsat. Daytoy eleksyon tayo. Adda iti mangkit kita kada tayo, akas adda iti mangkikita kadagiti kamkamang iti iglesia, iti Korinto. Sino digitoy? Diyan napigsa. Dagiti Hudyo, dagiti nakapsot, dagiti hintel. Kunana, inton numapang kayo agpalengke, iti paguragaan, gumatang kayo, nga di kay agin intuod gaputi konsensya. Kita digijay adda jag lawlaw. Into kadi no. Makita da jay gatangam ket adda iti makamammo ken ka. Kunana ni Pablo, kumustanto dayjay nga example mo. No dadto mga kabsat, agang angaw kami ken ni Mrs. Rafanan. Apay ko na pang kami agpalengke. Karuba mi at datoy dayjay mother-in-law mi kada Pastor Payoyo ken ni Pastor De Leon. Ket iti may nga kay ayo na daytay ko nami nga kunada nga jumping salad. Iti babasit nga kuros. Ket into no agpalengke kami either di Santa Ignacia wenno Tahirona wenno di Kamiling, iti bilin na ni mamang igatangan ni Bakit dayjay paborito na. Here's the problem. Ket into no pang gumatang ni Bakit, it-advise ko Bakit siguradum nga awam makakita kanyam. They will not ask why. Itinakita dalaan di inaramid mo. They will not ask nga
nangan ka din ni Pastor Rapanan, dahil inluto ni Mrs. Rapanan, nga jumping salad. No. Isu nga dayjay iti ibagana. Anya, gapu iti konsensya. Sino akin konsensya? Dagijay amang kita kadagiti kamkamang iti iglesia. Kada tayo jayar aramiden tayo, panunutan tayo, ti konsensya, dagiti sabsabali. Why? Because action speaks louder than word. Adayo ka makitkita da ka, jar aramidem, ay, kastay kaya. Napang kami nagbisita, iti may isang masakit akamkamang ije Talon Hospital. Talon Hospital is along ijay Tanyedo Street, iti Tarlac City. Ket iti lauden dayjay hospital, isu kakabsat iti maysa nga dakkel a hardware. Paggatangan mi iti sulipa idi dagiti material idar arabiden ti eskwelaan ken iti kapilya. Iti kadua nga napan nagbisita dagiti papanglakayen ni manong nga Edong nga Rafael, di manong Ben nga Ralyo, ken ni manong di manong Corny nga Asiris. Napang kami. Ket iti binisita mi di bakit talin nga tabukol kabsat ni Sir nga Rodrigo Fernando. Kalpasan ti panagbisita, adda ti awit-awit mi kakabsat nga di kitay magazines. Kunana ni Manong Idong, Pastor, bisita intay man ni Junior. Sino di Junior? Dayjay isuna iti agkwenkwenta iti pagdimagatang ije Lambert. Ke bumabang kamin, ke agturong kamin nga mapan ije tablerya. Pinasardan ko agure kayo kakabsat ko na. Ape Pastor, aldaw ti Sabado itata. Busy day ta kalsada, ito'y Tanyedo ko na. Anyang ata, no makita ti tattao, mamati man wano saan, sika, da kayo ko na apapanglakayan kaduayo, iti pastor, nga nakatugaw iji likudan ni Brother Junior. Anyan to ti impression da. Amuyo desisyon di kiti talo, hantay mapanin pastor. Our intention was good to give a magazine and to pray, but the effect, no adda ti nakakita kada kami, might be a stumbling block. Ada pa'y tiket ko nga kitain tayo kabsat, versikulo 27. Kunana, no awisen da kayo iti maysa asaan amamati. Ket kayat yu timapan. Dagop isango na kada kayo kaninyo. Adi kay agsalsaludsod gapu iti konsensya. Sino akin konsensya? Dayjay anangawis kadagiti kamkamang ije Korinto. Saludsod, dagijay kadi akamkamang iti iglesia ije Korinto, amamun iti community ije Korinto, amamudan. Sino mangawis? Dagijay anasingad agagayemda. Agsipod ta amamudan. Ket agayemda, ti konsensya dayjay nangawis, ket respetuan na, dayjay inawis na, agayem na akamkamang ti iglesia. Remember this, respect. Ket gaput ta respetuan na, daytoy inawis na. Anyaman nga idasar na, anyaman nga insagana, dayjay nga nagawis agayem, dayjay nga naawis, sino naawis? Dayjay akamkamang. Iti balakad ni Pablo,
Naawis kayo, when? Kinayatyo, tinapan, when? Tibalakad ni Pablo, dagop iti isagana da kada kayo kaninyo. Kabsat ko, kitain tayo ti sitwasyon. Saan nga ibagbaga ni Pablo dito nga addantutin na dasar nga kastoy kasjay kaninyo lata saan? Iti ibagbaga na it is a relationship with respect. Gaput ammo dagiti gagayem iti iglesia di Corinto no sino da their lifestyle ammo da. Intun no mangisagana da taawisen da nga rod. Dayjay agayem da. Intun no pasango da digiti taraon iti lamisaan. Sigurado nga dayjay nga insagana di agayem. Because of respect. Anya, isuda dayjay pudno ataraon nga agpaay kadayjay ana imbitaran. Aday ti problema kakabsat. Anya, I will be very honest with you. I am a vegan. Iti mainayon laeng jataraon ko kabsat. I'm not pure vegetarian. Iti mainayon lang jataraon ko lamas. And I am very choosy no anya digijay kanek nga lamas. I would rather eat deep sea fishes. Wenno lamas iti karayan. No, wisendak kas pangarigan digiti kakabsat ijay Bintar. Iglesia iti Lubnak. Wenno iglesia iti Bisaya. Umay kayo pastor, unada adumanen iti tilapia. Teramidin digito nga kabsat naglaing da. Aday iti crusade mi ti maysa nga lugar idi. Into no malpasen di crusade. Adda digiti kakabsat nga iti Batangda panday di karayan agpanada. Dadakkel man, babasit man, nga tilapia ti maalada. Ket naglaing da nga mangisagana digijay anapanada at tilapia. And I would like to tell you na mapangkayagpalingki di lawag, di Bacara, wenno di vicinity. Ket no iti bagada, nagaponde ta nga tilapia kabsat, no kunam jaglalako, iti Vintar, di karayan ti Vintar. These are one of the best tilapias nga magatang mo iti norte. Ke maawisak iti maysa nga pasken, birthday man, house blessing man, wenno kasarman. Ni Mrs. Rafanan katungtong nanton dagijay host. Kunanto di Diyos, wen ma'am amumi. Ket intun no kasar kabsat niya, nalpas iti amamin, ket resepsyonan, na idumduma dayjay lamisaan ni Pastor Rafanan. Anya ti ipanda dijay, liningta nga bunga ti tarong, liningta nga bunga ti okra. No daduma no tiyempo ti papait adajay. Kano daduma damit ti ikabilda nga tinuno nga dalag. Kita indak di kita ninong kadaninang. Kita indak niya lamisaan ko. I don't care. Anya iti kayat ko nga ibaga kabsa. Iti kayat ko nga ibaga. No adda ti respeto. Dagijay gagayim yung nga saan amamati. Iyon unada ka, taamuda, dayjay nga lifestyle mo. Ngano kabsat ko, sika, ket ikabil mo amamati ka, kamkamang kan ti iglesia, ngambangan kapay iti maiparit. Kasalala ko madya Hudyo niya, mangang kapay iti maiparit. Akas kumanda di Muslim, ibaga na ka di Kristiyano. Mangang kay mo iti maiparit. Anyan to kakabsat iti rason. Ngayon to no awisin na ka iti may sangagayim mo, pagsaganaem iti special ataraon,
taam muna met amang mangangka iti maiparit. I had been in association with businessmen of unbelievers. Iso nga no, idi adak ito'y tarlakabsat, gayem ko digiti piskal. Gayem ko digiti hepe iti pulpulis. Kaduan manipod banban ingana iti San Manuel. Digiti hepe iti police station misidi, they were my students. Gayem ko kakabsat digiti adda LTO. Kumarik di maring baby. Apay, for 8 years, I was in an outside community saan nga iti church. Numapang kami, rumwar kami, kadwak digiti businessmen, the Wong brothers, ni Lito Kendilando, ni Mike nga Malyari, uray pa'y kakabsat, dagiti inchik ijay Tarlac. Into numapan kami mangan, denggen nyo ti bagada. Kunada, paring Eli, mamili ka na ng ating pagkain at inumin. Yung pipiliin mo ay makakain namin at maiinom namin. Ngunit yung gusto namin ay bawal sa iyo. Anya iti bagbagada. Siyak iti iyon unada. Siyak iti reference kada di order. Taapay, respect. Respect. Uri pa itatakapsat. Nagbakasyon da manong Dave Keniloli. Into nurumwar kami mangantayo kunada. Sumapang kami kat kunada ni Eli ti agpili ti panganan. Apay, amuda nga adda di panganan restaurants nga awan iti pulos makangko. Kas pangari ka Jollibee, McDo, bueno di kita Burger King, bueno, I do not eat there, tawan iti makangko. I can eat only in the morning. Tapay di morning. Adda di pancake. So di respect. Isu ti ibagbaga na iti leksyon tayo. Di konsensya. Sino aking konsensya? Sika nga napigsa. You must consider di konsensya di nakapsot. Sino di kiti nakapsot? Maybe they are new members of the church. Mikalo ko na iti katungtunan iti church. Sino di kitoy? Dagi dyan napigsa, kadyan nakapsot. Laglagi po nyo, konsensya, di kiti makakita kada kayo. Tapay, iti bagana, amin kuma, nga aramiden tayo, maipaay, iti dayaw, iti Diyos. Anya iti sungbat kada ito'y a problema. So, may da iti problema. Di problema idolatry. Di panlangan iti taraon nga naidaton iti ladladawan iti Judyosen kuna tayo. Saan nga di taraon iti nagbalin nga isyo no di panakai daton na. Anya iti solusyon. Ijay umuna a Korinto 11 versikulo 1. Denggen nyo dyan bagana ni Pablo. Tuladen dakuma. Anyan kakabsat nga leader. Anyan a pastor. Ibagana kadagiti kamkamang tuladen dakuma. Saan ang nagsardeng ni Pablo dijay? Akas met iti panang tulad ko ken ni Kristo. Anya ti bagbagana ni Pablo. Kakabsat ko, babaan ti parabor ni Apo Diyos, inikanak ti sirib, tinulad ko, I have followed Jesus. Itata, tulad den dakmet kuma.
Anya itinbaga na kabsat, the immediate verses sakbay iti umuna a Korinto 11 versikulo 1 isu iti versikulo 31 ken 33 iti kapitulo 10. Anya timbagan ni Pablo, gapuna, uray mangang kayo, wenno uray uminom kayo, wenno uray anyaman nga aramidin nyo amin ang maipaay iti dayaw iti Diyos. Akasmet kanya iti suamin agagawaak nga aywan dagiti amin at tattao asaan ko asapulen ti paglaingak no di ket di iti paglaingan ti ado tapno maisalakan da. What is the purpose? Our lifestyle. Akas di lifestyle ni Pablo. May mesa kumatipanggap na. Tapno maamamuda ni Apo Jesus. Tapno maisalakan da. Tinadal tayo, amin maipaay. Iti dayaw iti Diyos. Laglagipan tayo. Ti issue iti iglesia iti Korinto. Nailintigan ka di, is it lawful to eat food that is offered to idol? Iti sungbat ni Pablo. Aramidin nyo amin for the glory of God. Anya iti bagbagan ni Pablo? Kapsat ko, let the Holy Spirit talk to you. No dayjeng aramiden pakaitubkulan iti sabsabali. Hamong aramiden is not for the glory of God. No iti aramiden ka pakadadailan iti salunat mo, kapsat ko, do it for the glory of God. Dayjay kuma nga aramid tayo. Anya di baga na pakaisalakanan dagiti sabsabali. Taapay, one t-shirt nga usarin tayo, usarin digitag tito, be the sermon. The strongest argument in favor of Christianity is a Christ-like life. May isang daw, ubing pay, dagiti anak mi. Diyan mo no sa dino ng kalkalan ni Elisil ti picture. Ket agtartaray dayjay barok. Ket inga nga to na dayjay nga picture. Ket iti kunana, Daddy, why are you here? Ija picture. Nalipatak dayjay nga picture kakabsat no niya dayjay. Idi inpakita na kanya, nalagip ko. It was a group picture of officers of one big corporation nga naaramid iti maysa nga restaurant iti Angeles City, iti Pampanga. I work as a branch manager iti maysa nga dakkel a corporation iti Tarlac idi. Nationwide corporation data. Agyaman na kinapo Diyos, rinabsut na ichay. Money? Nagaduti kwarta idi. But when the Lord works wonderfully, kunana barok saan nga dita ti lugar mo. Ijay nga picture, adda iti meeting kakabsat. Ket ijay nga picture, adda ak ijating nga ti atidog alamisaan. Pinicture da kami. Ang pay nga question di barok. Ta ijay rabaw ti lamisaan were bottles of San Miguel beer. Plato nga napnuan digiti pulutan. So they just kunana, Daddy, why are you here? Hanggang masumbatan di barok. Dayjay nakita na, it was not a good example kini daddy na nga adajay in a group nga kasyan.
Ngam praise be to God. Idi kita da picture ni daddy na at dati igge-iggem na nga botelya. And then I said, look, son, your daddy is holding what? Idi itudok ni Elisil. Kunana, oh daddy, you're holding a royal true orange? Kunana jabaro. Yes. Yes. Imbang lang ng taada da picture nga iti igiganak, igiganan di kiti kakadwa ka beer, igigana ka royal true orange. But I still cannot answer dadya sa ludsod, dadya anak ko, Daddy, why are you here? Anya laglagi pun tayo, ubing dadya anak ko. I considered him weak, but the Lord made a way. Kabsat ko, no adalang iti kayat tayo nga putputan kada ito leksyon tayo. Anyaman nga issue, nga whatever issues that will come, remember this, laglagi pam ti konsensya iti sabali. Hanmon nga pagtangsit de jamon po, adula amin deta. No, it might cause a failure or a stumbling block for the others. Nakita mo, so nakastoy. Nakita mo so. There was a time we were informed. Inayabak ni Pastor Ray, so naitata iti Sabbath School, iti South Union, iti northern part tayo kapsa. Kuna, Pastor, nagbalinmat nga church mo da ito, it happened in Cagayan. Apa mo man bisitain? Apa ninong, at dati problema. Ti problema, this church, most of them, left the church. Nagbalinda kabsat, nga dahil ko na tayo nga reform. Apay nga nagbalinda nga reform. At dadigidyan na pan nga nang isuro kadakwada. Awit damat nga road, digiti writings ni Ellen White. Ket inpakita da, kadagiti kamkamang, dagiti lifestyle, dagiti kuma napipigsa. Sino diyan napipigsa? Manipod digiti papastor, ingana ka digiti opisyales. Idi nga saanda nga nakita, nga dayjay nga ibagbaga, ket saan meten ama ikumpurme, kadayjay nga aramid. It doesn't match. The teaching and the lifestyle doesn't match. Iti naramid da, kunada, hantay nga kayat ang makigurupo dito. We praise the Lord. Idinapan ni Pastor Ray ng Orbe, dagito'y nga kakabsat na uwatan da. Anya ti bagbaga, iti lesson tayo kakabsat. Do it for the glory of God. Sakbay nga adda iti aramidam, mangan kaman, uminong kaman. These are inclusive. Wenno idin nga inbaga ni Pablo, wenno ti amin nga aramidin nyo. Aramidin nyo, ama ipaay, iti dayaw, iti Diyos. May God help us. Gadayjay nga aramidin tayo, nga isuti pa kaidayawan ni Apo Diyos. Ket intun no makita da, nga sikaken iti siya, gapu iti parabor ni Apo Diyos, ket kayat tayo apadayawan ni Apo Diyos. Dayjay konsensyada, mariing, nga agpaay iti pannakai salakan. Agkararag tayo kabsat. Agyaman kami ama kaday itong eleksyon. Tulungan na kami. Tulungan da iti kakabsat no dapay na parikot na. Tulungan da kaming agmaymaysa nga iti panggap ket isulaeng iti panangited iti panmadayaw tinapateg anagan mo. Tulungan na kami ama. Itinagan na po Mesos. Amen. Amen.
Ni Apo Diyos kabsat, timang bendisyon kada kayo. Ay ayatin na kayo na Apo Diyos, ay ayatin na kayo met. Ti outline, maited manen kada kayo, maited ija chat group. Naimbag, arabi tayo, amin, kakabsat.